Tribayo with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. VCO nga may D3. So ang D3 Bio may aras ang medium chain fatty acids, no? Sir Kevin, nga na sarang no makabulig sa lawas pagpagwa sa mga toxins, no, paagi sa paghapin sa intestinal wall sa good hindi ma-reabsorb ang toxin kag ginupdan ini sang vitamin D3 nga nagapa-enhance ang ability sang imo mga macrophages, no, manghimo sang toxin sa lawas. So ang toxin sa lawas dapat hindi magtiner sa lawas. Dapat hindi gidya. So, dapat hindi magwa. Amo na nga ginbutang kita sang Dios sang mga detoxifying organs kagay sang atay, no? Kidney, para mabuligan nato ng aton nga mga detoxifying organs, so kinahanglan naka D3 Bio kita kada adlaw. Dapat D3 Bio gid kay ang D3 Bio makabulig sa pag-maintain sang healthy nga kidneys. Ginahilway sang monolaurin nga yara sa D3 Bio ang imo nga urinary tract sa mga kagaw nga nagakos ang UTI nga kung pabayan pwede magsaka sa kidneys kag mahulog sa pyelonephritis. Ang may simptoma nga pagpanalakit sang likod, sa idalom lang sa imo nga mga ribs, kag sa groin area sa mga lalaki, or ang imo nga pantog. Ini man ang posible nga rason nga naga-urinary incontinence ka. Bangod pati ang imo nga urinary bladder, nagluya na ka-infected na sang bakterya. Pero kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, ano pa ang tsansa sa mga bakterya nga makahalit sa imo nga urinary tract? Ang D3 Bio puno sang medium chain triglycerides nga ginapakusog pagid sang imo nga atay paagi sa paghimo sini sa monolaurin nga nagapangguba kag nagapangtunaw sang panit sang bakterya. Amo ni ang rason nga ginakabig naton ang D3 Bio, Sir GP, Sir Kevin, nga antibacterial kag antiviral specialist. Ini nga mga benepisyo ang ginpamatud-an sa mga dalubhasa sa patag sang sinsya paagi sa paghimo sa mga research kag studies. Kag ini ang pamatuod kung ano ka epektibo ang D3 Bio. Kung ang problema mo kagaw ba, punjay ba, sa mga bitukon, may mga parasites, no? Or even virus, inatanan kaya tunawon kag patyon sang D3 Bio, dala ang iya nga mga derivatives kaangay sang lauric acid kag monolaurin. D3 Bio lang malakas. Kung way pa kakatumar, tumar ka na adlaw-adlaw para adlaw-adlaw man ginapatay mo ang mga kagaw virus nga gasulod sa imo nga lawas. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauha. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
naririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang Kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:07 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, alkaline based nga vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan.
Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Walang problema. Salangaw. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifoy! Kamusta na kamuda? Kapaniaga na? O riban, way pa kabugtaw. Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon. Aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Subong adlaw Miyerkules na. Nagahuyango ng bulan sa Pebrero. Kay Pebrero 26 na kita subong. Duwa na lang kadlaw ha. Naka Sabado, Marso 1 na. Musta mo da? Ag sa Domingo gali. Domingo ha, Marso 2. Munang highlights ang Parao Regatta 2025. Iloilo, Guimaras. Parao Regatta 2025. Paingnis-indis ini no, padasig-dasig ni sang Parao nga wala sang makina kundi layag lang. Labay ini sa Iloilo Guimaras Strait. Ang highlights mga programa dira sa Santo Niño Sur sa distrito sang Arevalo. Kay dalom ni Barangay Kapitan Nestor Espinosa. May paindis-indis na panamit-namit kuno litson. Sa Domingo guro makadto na to para makakaon sa pinakanamit nga litson to. Parao Regatta na. Ready na. Ay mga ari na nga mga bisitang nagalabot Labi na kita may mga entry blang kalabanan sini may ara alin sa Boracay. Pero to perdi sila sa tagagwaan Liganes. Iti kung maglalagan ang Parao sang tagagwaan daw, nagagwa lang mo. Daw ginagwaan lang. Mga taga-Liganes blang permi nagka-champion sa Parao Regatta. Dasig-dasig sang tila sini nga Parao. Isa naman ini ka mga festival nga naka-attract sa aton sini mga bisita. Magkadto diri sa siyudad sa Iloilo. Iloilo, Guimaras, Parao, Regatta 2025. May mga activities pa, madamo ka mga side events ha. Napagaywaton na. May mga beach volleyball dira sa Villa Beach area.
especially dira sa may Tatoys Manukan bla na drag na ng programa para sa highlights kag mga side events sang 2025 Iloilo Guimaras Parao Regatta. Aton sini nga mga tagpalmati mga kaki-5. Hindi tama kainit subong no kag ginexpectan naton daw may daw panaliti kung kaisa. Nagahinga po sa bulan sang Pebrero ti mabulubog na pang panahon. Mayo ini para sa aton. Mga nagapanguna nga mga balita diri sa aton sini nga pagpanglagad. Ang EDSA busway bla no ang carousel. May nadakpan naman ang DOTR sa ECO. Ito ang busway nga na limited lang sa kwan dito sa EDSA bla Epipanyo de los Santos Avenue. Kagabi may convoy mga matakas kunong opisyal sa Philippine National Police on si PNP Chief Director General Romel Marbil pa kabahin man kuno nga makalabay dra in case of emergency. Ting emergency nyo to ya meeting nyo to ya ini to emergency nga may ginalagas ng mga criminals no kung may mga nagkalanabo. Amo ni kay balaan nyo na yun pwede masigig amo na budlay kay dapat ang polis nga ini amo ni sila maga-implementar sa kasuguan man nga sundon sa tanan mo mangin role model bla sila ati dakop gintikitan no ti bayo bla nga patrol sang kwan sang polis gintikitan no pag insight diri ni PNP Chief Director General Romel Marbel ang ginatawag ko nga emergency kay kuno may emergency meetings la. Mga senior police officials kuno ang sakay sa convoy. Kay kuno may emergency closed door meeting sila sa Campo Crame. Kagabi. Amoy na nga naglabay sila sa busway. Ini man na kabuhi sa tawo ginalagas nyo. Mamilit yun mo. Amo ina ang nagakatabo no kay may emergency kuno and there was an issue i-resolve kuno nila ti ang is ILG la kuno masabat sini sang kuan kuno may operation sila accomplishment kuno kagabi di din ang kabuhi kang ginalagas mo sana din ang emergency da meeting malang kamo emergency gid kuna kung kaisa no mo manimla sa kung isa mga ambulansya blang nga nagawangwang kang nagablinker kaway malang sang pasyente nga dala ilabi na gid ining mga taga-rescue bla mga responders kay ini abi kun way na malang emergency hindi na pag-iblinker kay ni mo magwangwang ano nga pero nami kamo pangbungguan kaya mo ini kuno rason si Marbel nagpamalibad sa pag-confirm kung ara siya sa convoy. Kuno mga matagas lang opisyal. Angod kuno sang security concern. Grabe no? Nga nagpululis pa kamo kay nag-security concern kamo. Kay nadlock man lang gali kamo kung mabalaan sang tawo no? Dapat ani mangin kwan kita. Open kita, transparent kita. Ano ginaya ko nakasala? Ako nyo nakasala kay kadali. Ano nga gintikitan gid sila. Nakita ng plaka sa salakyan sa video nga ginpadala sa mga media outlet dito sa Metro Manila no kay kuno nag-violar ginarespeto man kuno nilang taga DOTR Department of Transportation Special Action and Intelligence Committee for Transportation o kon DOTR SAEC na nag-plug down sa convoy. Hambal ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jane Pajardo nagindipinsahan niya ang convoy nga kuno gamit sa busway kay may emergency
Ay ti kuno may guidelines ara mga kuno sa guidelines. Kung ang PNP officers ay may urgent and emergency in nature, pwede makaagi. Ara kuno sa provision kag sa guidelines. Ang mga PNP officers are in urgent situation and emergency in nature, makagamit sang busway. Pero hindi na kuno nagbais pang convoy Naging batod na lang nilang ticket. Dapat yun. Ano na karon kay tidamo mga sibilyan tong nagtanaw mo ning nadayaw nato ni kun nakasala-sala. Kano ginaya ko nakasala ka kun mag-ako ka na malang no. Namo man sa mga nakaladakpan da. Mga nagagamit sang plate number 7. Kaya ang pwede lang na makalabay sa EDSA busway amo ning mga masunodo authorize sa paggamit sang busway. Ang carousel bus ang mga basa kwan sa EDSA LTFRB authorized buses for EDSA busway route, including ang mga buses na may special permits and or franchises to operate on the EDSA busway route. On duty ambulances. Kung silingon nga may karga ka nga emerhensya na emergency fire trucks. Kon fire truck away ko lang katuan nga emergency way isang sunog ti magi ka na ano ini pwede. Hindi kay ko nabutan na pwede ang fire truck pero wala sang emergency hindi pwede. Philippine National Police vehicles kung mag-responder sila sa mga krimen. Hindi nga kung mag-meeting kamo inyo magi man kamuda. Tinunto na ito. Service vehicles performing their duties sa EDSA busway project including but not limited sa construction, security, janitorial and maintenance service within EDSA busway. Ang mga matagas na opisyal ang President of the Philippines, Vice President of the Philippines, Senate President, Speaker sang House of Representatives ag ang Chief Justice sang Supreme Court. Amo na nang pwede. In the case of Philippine National Police vehicles, kung may mga responderan ka mo na mga emergency, hindi nga may emergency meeting ka mo, nga may kabuhi ka mo ginalagasto sa emergency meeting nyo kay wala man. Kung nag-responder ka mo nga may mga emergency, may mga gintero, may mga hold up, may mga hostage, na ma-respond ba lang police? Amo ina nga pwede makaagi sa EDSA busway project along EDSA Epifanio de los Santos Avenue alin ina sa Pasay City pagkadto sa Caloocan. Sila nakakilometro na mga more or less mga 15 kilometros na ang EDSA. Emergency gani, pero emergency to yung meeting. Lain ng emergency niya, lain ng emergency iya, kung may ginresponderan ang police patrol, ang mga patrol sa police ko may hold up, may gintiro, ang kinanglan makabot nila yun ang police scene of the crime. May ginalagas abi nga mga bank robbers, may mga suspect abi nga gilagas kay nang palagyo sa kay slakyan. Pero kung emergency meeting dala na kay wala. Amo man karon nakambal ko ang mga taga Bureau of Fire Protection, bombero, na emergency meeting lang sila pero ay isang fire call. Galing kay ti bisan sala nagid nagpangatarungan pa. Paano kabi respetuhon sa mga taxpayers kung nagapakatiga ka? Kung nakasala ako there's no harm kung magprangka ikaw nga pasensya na po, I'm sorry kasi nagmamadali kami, patikit na lang po kami. Tinatikitan gid man sila. Tingnan dayaw nato ni kay tiatis fair bala. Kung ano ang pwede amo lang na dapat ini nga ti ano kung pulisaw ti sibilyan man ni. Kung magsagad sila da kapanindogan ng emergency meeting, why kamo sang may responderan nga emergency
Oras sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5, las 11:22 na. Ari pagidog, binyo kulukad daw lang kitas ni, dapat ang pagbantay naton, kag paglimpyo naton para madula ang ginatawag nga dengue diri sa aton ha, kay ti kadamo naman no. Dapat nga mangin consistent sa pag-eliminate sang mosquito breeding sites. Agod to makombat ang swords o kon ang pagdamo sang dengue cases. Suno sa Department of Health, damo ba grabe saka sang suno sa Department of Health ha. Gina-emphasize nila ang pagka-importante nga mangin consistent kita. Permi himuon naton ang pag-search and destroy effort. Agod to ma-eliminate madula ang mosquito breeding sites. Namo ining critical nga himuon naton sa pag-prevent sang dengue outbreak mga ka-K5. Ang dengue isa ka viral disease transmitted sang ginatawag nga Aedes mosquitoes. Sunod sa data sang Department of Health Region 6, nag-increase ini sang 72% alin sa January 1 to February 15. Ikomparar mo sa amuman nga period last year with a total of 1,703 cases reported. Nagdugang ini sang 988 cases in 2024. Amo ining data nga ginpresentar sa Department of Health during sang virtual press conference kahapon. Ang presensya sang stagnant nga tubi aton sini communities nagaserbing breeding ground para sa mga lamok. Kon ara madamo ang mga breeding sites, ang mga lamok naga-increase ang ila sining population, leading to higher chances ang ginatawag nga dengue transmission. Amoy na yung payag ni Dr. Bia Camille Natalaray, Medical Officer 4, nag-head sang emerging kag re-emerging infectious disease division sang Department of Health Region 6. Ang pag-ulan, especially sa early morning kag late afternoon, amo nagka-create sang environmental favorable para sa pag-breeding sang mosquito. Ang pagdamo nila particularly sa mga stagnant water sunod sa Department of Health. Ang dengue cases nagakatabo ini throughout the year. Weather pattern katulad sang rainy season, kamo sini ang may mataas nga risgo. Ini nga tuig ang Region 6 already ara na sa upward trend. February pa lang subong ha, na nakasignal sang kinanglan nga ma-ramp up ang preventive measures sa pagkombat sa pagdamo sang kaso sang dengue. Ang Department of Health ang nagainyo sa mga local communities, mga eskwelahan, households, barangay official sa pagpartisipar sang regular nga search and destroy. Ang pagpangita, pagguba naton sang operation sa nga nagatarget sa mga breeding sites sang lamok. Gina-encourage man ang fever surveillance sa komunidad agad to ma-identify kag ma-manage ang mga kaso sa temprano pa. Particularly sa mga kabataan, kamo ang vulnerable sa sining dengue cases. Consistent is the case. Ang tinutuyo naton, ang efforts naton, dapat consistent. Ang in terms ang age groups nga kalabanan na apektuhan, sa data sang Department of Health mga ka-K5, 38% sa sining katuig ang na-report ang mga kabataan nga nagapangidaron isa tubtob na pulo katuig. Ginsundan sang 31% sang 11 to 20 age group. Sabi ni below 1 year old 5 kakaso, 1 to 10 years old 648 kakaso,
11 to 20 katuig, 11 to 20 years old, 531 cases. 21 to 30 years old, 199 cases. 31 to 40 years old, 98 ka kaso. 41 to 50 katuig, 57 ka kaso. 50 years old and above, 119 ka kaso. Ang mga tigulang na dyan, may kaso pa sa Ninggibot. Silingon ay napili. Ang Department of Health ang nag-intensify sa ila response sa sining outbreak. Kinanglan nga mayara kita mga activities including sang re-establishment sang dengue fast lanes sa mga health facilities, hospitals, pag-conduct sang training sa mga health workers para mag-manage sang pagsaka sining kaso sang dengue. Kaya mo nang kinanglano naton fast lanes ni sa mga hospital naton kag diriya sa probinsya sang Iloilo. Ayon ng programa sang gobernador ni Governor Art Defensor Jr. ay tikon sa mga district hospitals, nga mga hospital nga ginamanage sang probinsya, wala sang balayran. So early detection kung may hilanat, kung hilanat na da kag kung ano nga mga katimaan sila kadto na kamong daan sa inyo mga rural health units, no, sa mga wala ospital. Or kadto kamo sa mga district hospitals. Iti ang dengue subong may coverage na, no? So 19,000 plus na sa kaso kag kon severe nga kaso more or less mga 40,000. Okay, para malikawan naton ang dengue mga kakifay ba nga isa ka virus, kung nag-start kita sa balaon nga lugar. Pag nga paborito balayan sa lamok, tayo magtumar kita gid adlaw sang D3 Bio. D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Taas balagi mo hilanat, kag may kaupod, yung sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sa kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rasis nga nakatubo si mo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kon patimaan basi may dengue ka. Gani magtumar ka sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement kag hinimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sang vitamin D3 nga pariho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pariho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil aparte sang D3 Bio nga ginahimo sa lawas nga monoglycerides. Isa na da ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ang gina-consider na isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Pinapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sang aton nga lawas. Ang vitamin K isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung na-dengue ka. Pinapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium, ang kabulig proseso sa platelet aggregation, ang kabulig man malikawan sang lawas ang bleeding kung na-impektar ka sang dengue. Tinluan na og saran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig, wala sang taklob sa aton mga puluyan. Magtumar kita sa D3 Bio para layo kita sa dengue. Gusto mo mag-ayo sa dengue, mag-D3 Bio. Gusto mo hindi magka-dengue, mag-D3 Bio ka. Gusto mo nga ini ka magbasakit, mag-D3 Bio ka. Ang parisa naton sang Mighty C, alkaline-based nga vitamin C. Ginapabaskog ang aton sining immune system, ginapabaskog ang aton sining resistensya sa lawas kontra sa mga balatian. Mighty C kag D3 Bio isa ka di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Available in nationwide. Di-order mo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Idolong sa inyo sining nga mga puluyan. Available man ini sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Subong adlaw Miyerkules. May libre nga consultation kag check-up diri sa Ilope Street, gilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center dira sa Cosmart, Talinog, Iloilo. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Salvacion Street, Pasig City.
Ay hambal ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Mapos na tonponggan ang mga baritian kung nagatumar kita sang D3 Bio, Mighty C kag DTX 500. Kay mabudlay na bolngon kung nagabalatian na kita. Pabalik naton, kuaon naton ang mga reports na sa aton mga kaki 5 reporters so si Man napikon. Pagsunlog no gintiro sang barangay Kagawad sa Lambunaw. May special out of town follow-up report ato sining patrol. Upon sa kay kaki 5 Karen Badilla. Balik naton mga kakipay. Standby na kag iban pa nga mga balita. Dili sa aton sining nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Kampiyon sa balita. Kampiyon. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluho sa bago nga paglaho. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako nito for Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago. Wala ko sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masalangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadagdan,
nga ginpanganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman handa magpalangga sa tisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News sa FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minuy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag utaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo nga ako bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imuha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na di siya mang si Inday nang paimnunin mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa Diyosa na hambal ni Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabinipisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay. Wala sang bayaay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay.
bisan anuman kadugay. Ululukot K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5. Parayunan nyo lang na papamati sa K5 News FM 88.7 FM. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Ay may ara kitang promo para gid sa inyo, no? Ulak lang yun. Mayo gid niya kay kung kapamati ka mo. Sarap ng buhay lalo na't may kwaon pa kamo. Mga ka-K5, nagalibot lang aton sini mga kaupdanan diri sa K5 News FM ha. Kag wala mo ginhalin-halin ang imo sining nga radyo, basi ikaw na ang madakpan sang team sang K5 News FM. O madakpan nga nakapamati sa K5 News FM, may instant magabaton ikaw sa isa ka kupon. Kung sa diin mahimo nga makapasakop ikaw sa raffle sang K5 News FM Iloilo. Kag hindi lang ina, kung may mapakita man ikaw nga produkto sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, Dr. Ramil Oy, katulad sang DTX 500, D3 Bio, may TC, kag DTX Coffee Mix, kag manamo pang iban, may additional ka nga tub-tub sa 5 ka coupons para more coupons, more chances of winning. Magagabuton sa mga live programs sang K5 News FM Iloilo ang maswerte nga tagpalamati. Bantayan ang paglawag sa imong ngalan, kag i-alerto ang imong cellphone kay makatawag insigida ang K5 News FM Iloilo sa imo. 3 katawag lang kang pwede nga himuon sang K5 News FM. Kung hindi mo masabat, liwat nga magagabot ang amon istasyon sang maswerte nga tagpalamati. Nagapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo balay, kag didto himuon ang paglogo sang kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ang mga dice may ara sang appliances kag cash prices, kag may ara mo kapang consolation nga DTX Coffee Mix. Wala sang perde kay sigurado may dagan kagid. Basta itutok lang permi, halin sa aga, tubtob sa gabi. Ang imo radyo sa K5 News FM 88.7, ang kampyon nga estasyon. Number 1 na kita sa Iloilo. Kadayunan nyo lang na kay nagapadayon ining mga promo naton ni Blawa. May ara pagit kitang okay ka, may kapi ka. Sa mga ka-K5 naton, yung mga solid ng tagpalamati, kumadakpan ka mo dira nga arak amo kapamati sa 88.7 FM. Ang inyong mga radyo, ang inyong mga Bluetooth speaker, ang inyong mga sound system, ang inyong tanan-tananda, mga radyo da, no? K5 News FM. Pagdakop sa imo, sigurado nga magadaog ka, kag subong man, tagaan ka, isa ka box ang DTX Coffee Mix. Healthy coffee. Totok na mga ka-K5, diri lang sa kampyon ng estasyon ng K5 News FM Iloilo. Libre kape libre kape, okay ka, may kape ka. Saboroso ni kag healthy coffee ning DTX Coffee Mix na ni Dr. Ramil Oyo. Bantayin nyo lang na sa galibot ang aton sining mga koptanan diri sa K5 News FM Iloilo. Nagawa mo na ba? Magabalik kita dugay-dugay pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert ag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga
nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Ano ba? Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ito, luha ako. Sabi mo yung basko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malagyan ako na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Wow!
umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant certified at dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc, for ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Oras sa K5 News 7 Philippines. Ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalikan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, zero subsidy ng PhilHealth inakyat na sa Korte Suprema. Ilang aktibidad para sa pagdiriwang ng National Arts Month idinao sa San Antonio, Zambales. Mga opisyal ng Department of Transportation pinagbibitiw sa pwesto.
Pananagutan ng mga mataas na opisyal ng Pilipinas, ipinanawaga ng mga cause-oriented group sa Iloilo kasabay na ika-39 na anibersaryo ng EDSA Revolution. Samantala, aso na pinana ng Indian target na rescue suspect hinahanap na. 604 na kaso ng dengue na itala sa Antique, 2 katao patay. 2 motor nagbanggaan, 1 driver patay sa aklan. Mahigit 1.4 million pesos na halaga ng droga nasabat sa 3 araw na operasyon ng pulisya sa Negros Oriental. At 2 bahay na sunog sa Capiz. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, ka K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, inakyat na ng Health Reform Advocate at dating PhilHealth Independent Director Dr. Tony Lichon sa Korte Suprema ang petisyon para questionin ang konstitusyonalidad ng unprecedented zero subsidy para sa PhilHealth sa 2025 General Appropriations Act o GAA. Nanindigan si Dr. Lichon na ang hindi pagsasama ng PhilHealth sa national budget ay direktang sumasalungat sa mga mandato na nakasaad sa mga umiiral na batas. Ang Syntax Reform Act of 2012 ay naglalaan ng 80% ng natitirang balanse ng incremental revenue na nakuha mula sa pagpapatupad ng batas para sa universal health care sa ilalim ng National Health Insurance Program. Samantala, ang Universal Healthcare Act ay nag-uutos na isama sa GAA ang premium subsidy para sa mga indirect contributor na ilalabas nila sa PhilHealth. Ibinukod naman ng Bicameral Conference Committee of PhilHealth sa 2025 GAA dahil sa napakalaking reserbang pondo nito na iniulat na nagkakahalaga ng humigit kumulang 600 billion pesos na binubuo na surplus at mga reserbang pondo. Network News. Mighty C Network News. Samantala, ilang aktibidad para sa pagdiriwang ng National Arts Month idinao sa San Antonio, Zambales. Ang kampyon, nabalitang yan, hatid ni K5 Smile Abrera. Inilunsad ang 2 makbuluhang programa sa Casa San Miguel sa bayan ng San Antonio, Zambales bilang bahagi ng pagdiriwang ng 2025 National Arts Month. Unang ipinakilala ni National Artist for Literature, Virgilio Almario, ang kanyang bagong aklat na Lemlunay, Paggunita sa Gunita, na naglalaman ng mga tula ukol sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Ayon kay Almario, layunin ng aklat na ito na bigyang pansin ang kasaysayan ng bansa habang itinatampok ang mga likhang sining tulad ng Manunggul Jar at obra ng matanyag na pintor na sina Juan Luna at Fernando Omersolo. Kasunod dito, binuksan ang Ghost Ships, isang collaborative exhibition ina Joanna Aglibot at William Matawarat. Tumatalakay ang exhibit sa epekto ng sigalot sa West Philippine Sea sa mga mangingisda ng Zambales gamit ang multimedia at multisensory art upang ipakita ang kanilang pang-araw-araw na pakikibaka. Si Aglibot, na kinilalang Environmental Cluster Mentor ng Zambula 2025, ay nagbahagi ng kanyang pananaw bilang tagapagtaguyod ng sining at kapaligiran. Si Matawaran naman ay itinanghal bilang 2025 Artist in Residence ng Casa San Miguel. Nagbigay diin ang mga aktibidad na ito sa kahalagahan ng sining at kultura sa paghubog ng pagkakakilanlan ng bansa. Ang Casa San Miguel ay patuloy na nagsisilbing sentro ng sining at kasaysayan sa lalawigan ng Zambales. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita at Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng balita. Pinagbibitiw ni Transportation Secretary Vince Dizon ang mga kasalukuyang Undersecretaries, Assistant Secretaries at DOTR Directors. Nakasaad sa memorandum na may petsang February 24, 2025 na pinasusumite ng kanilang courtesy resignation ng mga opisyal nang hindi lalap sa February 26 taong kasalukuyan. Dagdag pa ng DOTR
DOTR Chief. Nagsumiti na ang kanyang tanggapan sa Pangulo ng ilang pangalan kung sino ang mamumuno sa major sector ng ahensya. Bago ang kanyang appointment, si Dizon ay dating Pangulo ng Bases and Conversion Development Authority o BCDA, Deputy Chief Implementer ng National Task Force Against COVID-19 at dating Presidential Advisor para sa mga flagship program at proyekto sa panahon ng Duterte Administration. Network News. YTC Network News. Samantala, pananagutan naman ng mga mataas na opisyal ng Pilipinas. Ipinanawagan ng mga cause-oriented groups sa Iloilo kasabay ng ika-39 na anibersaryo ng EDSA Revolution. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Kim Kaluyo. Ipinanawagan ng ilang cause-oriented groups sa lungsod at lalawigan ng Iloilo ang pananagutan ng mga mataas na opisyal ng bansa kasabay ng isinagawang programa sa ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution Pebrero 25. Sa panayam ng K5 News FM Iloilo kay Mr. Elmer Foro, spokesperson ng Bayan Panay, kasama rito ang pagpapakulong kay former President Rodrigo Roa Duterte dahil sa paglabag di umano ng karapatang pantao human rights sa kanyang kampanya laban illegal na droga. Dagdag pa ang tuloy ang pag-impeach kay Vice President Sara Duterte sa hindi rasonableng paggastos ng pondo ng ito ay kalihim pa ng Department of Education o DepEd at sa ilalim mismo ng Office of the Vice President o OVP. Samantala, gusto rin nilang singilin si Presidente Ferdinand Marcos Jr. dahil di umano sa ilang pagpapabaya at pagiging paapet sa Estados Unidos. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, aso na pinana ng Indian target na rescue suspect hinahanap na. Kabuang detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Sunshine Lacson. Alunos-lunos ang sinapit ng isang aso sa bayan ng Murcia matapos itong ginawang tila target ng Indian target na armas nang hindi pa nakikilalang salarin. Nabalot ng Indian target ang buong katawan ng aso nang ma-rescue ng mga residente sa Hacienda Puyas, Blumentritt sa bayan ng Murcia. Pinangalan ng TikTok ang aso at agad na isinailalim sa treatment. Sa ngayon, umabot na sa 10,000 piso ang reward sa sino mang makapagtuturo o makapagbigay ng impormasyon hinggil sa suspect. Ang pananakit sa aso ay pinagbabawal sa ilalim ng Republic Act No. 8485 o the Animal Welfare Act of 1998. Sa ilalim ng batas, magbabayad ng hanggang 60,000 piso at mapaparusahan ng pagkabilanggo ng hanggang 2 taon ang sino mang mapapatunayan na guilty sa krimen. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita at Serbisyo Publiko, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayun din, 604 na kaso ng dengue na itala sa Antique, 2 katao patay. Detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Family Paranog. Umabot sa 604 na mga kaso ng dengue ang narecord ng Antique Provincial Health Office o APHO simula noong January 1 hanggang February 23, 2025. Sa interview ng K5 News FM San Jose kay Miss Irene Dulduco, Health Education and Promotion Officer ng APHO, ipinahayag nito na tumaas ang nasabing bilang ng 316.55% kumpara sa naitalang 145 na kaso noong nakaraang taon sa parehong period. Ayon kay Dulduco, ang bayan ng Sebastian may pinakamataas na bilang ng kaso ng dengue na may 114, sinundan ng Kulasi na may 88 at Tibiao na may 85 na kaso. Samantala, ang bayan ng Libertad na may 5 at Tigwalo sa Aninii, Bilison at San Remeo ang may pinakamababang naitalang kaso. Ipinahayag din ni Dulduco na nakapagtala sila ng
ang kaso ng pagkamatay dahil sa dengue na mula sa bayan ng Kulasi 7 taong gulang at si Baste 15 taong gulang. Kaugnay nito, patuloy ang kampanya ng APHO laban sa dengue sa pamamagitan ng pagpapaalala sa publiko na linisin ang kapaligiran at sundin ang 4S, search and destroy, self-protection, seek early consultation and support spraying and fogging. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, 2 motor nagbanggaan na isang driver patay sa Aklan. Detalye ng balita hatid ni K5 Leonard Viray. Patay ang driver ng isang motorsiklo matapos bumangga sa nag-U-turn na tricycle sa may barangay Aliputos, Numancia, Aklan. Kinilala ang biktimang si Ednel Buenyo, 41 anyos, habang kinilala naman ang driver ng tricycle na si Sionelo Maypa, 50 anyos at parehong residente ng nasabing barangay. Sa inisyal na investigasyon ng Numancia PNP, lumalabas na hindi napansin ng tricycle driver ang paparating na motorsiklo bago lumiko kaya ito bumangga. Nagtamo ng malaking sugat sa ulo ang biktima at ang angkas nito na parehong dinala sa provincial hospital. Ginamot pa ang driver sa ICU ng nasabing ospital pero kalaunan ay binawian din ito ng buhay. Samantala, patuloy namang nagpapagaling ang angkas nito habang nananatiling nasa ICU. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Numancia PNP ang driver ng tricycle kung saan mahaharap ito sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, mahigit 1.4 million pesos na halaga ng droga nasabat sa 3 araw na operasyon ng pulisya sa Negros Oriental. Balitang hati ni K5 Shara Humilio. Nasa mahigit 1.4 million halaga ng ilegal na droga ang nasamsam ng mga operatibo ng Negros Oriental Police Provincial Office kung Nopo sa 3 araw na synchronized anti-criminality law enforcement operation kung Saclio simula Pebrero 21 hanggang Pebrero 23, 2025. Ang halaga ng ilegal na droga sa resulta ng 11 operasyon na kailangan kung saan 208.20 grams ng shabu at 2.3 grams ng marijuana ang nakuha at 11 katao ang naaresto. Sa ilegal na sugal, inaresto ng pulisya ang 34 na sugarol at halos 2,268 na pera ang nasamsama. Nagsagawa rin na ang pulisya ng 31 operasyon laban sa mga loose firearms kung saan 33 armas ang nasamsam at isinuko. Samantala, 49 kataong inaresto at pinaghanap ng batas kung saan 6 ang most wanted persons. Kanisi ka kay Feb Shara Humilio para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko ug kalingawan sa Negros, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din 2 bahay na sunog sa Capiz. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Angel May Ciudad. Totally burned ang 2 bahay sa sunog sa barangay Manibad, Mambusaw, Capiz. Ang bahay ay pag-aari ni na Roselyn Villa at anak nitong Roniel Villa na nasabing barangay. Ayon kay Barangay Captain Arlene Labo Laurelia, nagsimulang apoy sa bahay ni Jocelyn at tumawid sa bahay ng kanyang anak. Nerespondihan naman ng Mambusaw BFP ang sunog ngunit hindi na ito nailigtas dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy. Bukod dito, hindi madaling magkapasok ang fire truck dahil malayo sa kalsada ang nasabing bahay. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng Mambusaw BFP para matukoy ang dahilan ng sunog. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Capiz. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Mga K5, balitang abroad, nananatiling kritikal pero stable na ang lagay ng kalusugan ni Pope Francis. Ayon sa Vatican, wala na itong nararanasang acute respiratory episode at stable na ang lagay ng kanyang hemodynamic parameters. Kasalukuyan naman binabantayan ng mga doktor nito ang prognosis o ang kalalabasan ng kaniyang sakit. Sumailalim na rin na anya ito sa CT scan para ma-monitor ang kanyang bilateral pneumonia.
Sa ngayon ay nakakatanggap din ang 88 years old na Argentinian Pope ng Eucharistia at ipinagpapatuloy pa rin ang kanyang trabaho. Network News. YTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Marty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Rojas, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Roldan Villarreal sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Las 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant para marikawan naton ang makamamatay nga cancer. Magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw para makontrol ang aton sini diabetes. Magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw para magdubo ang aton sini nga blood sugar. Magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw para mahamok ang aton katulugon kon gabi. Magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Parayon ka mo nga nagapabati diri sa 11 Mbps, mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. I-check nato ang report ni K5 Karen Badilla on special out of town follow-up report. Si man nga napikon nga bangod sa Ginsunlog, gintiro kuno sang barangay Kagawad dito sa barangay Misi, Lambunao, Iloilo. Yaring report ni K5 Karen Badilla. K5 News FM, Kampiyon Report. K5 Karen. K5 dyan gin-operahan sa nawalang paa ang seaman na matapos gintiro sang iya kumpare nga barangay Kagawad dito sa may Misi, Lambunao alas 5 o kan alas 11:45 kagabi ni natabo K5 dyan Pebrero 25. Ginkilala ang victim nga si alias Nonoy. Ang victim nga si alias Nonoy, 50 o 46 anyos, kag ang barangay Kagawad nga suspect nga si alias Jan, ang suspect nga si alias Jan, 44 anyos, lunsay residente sa nasambit man nga lugar K5 dyan, no? Sa pag-interview naton kay Police Staff Sergeant Rizan La Rosa, ang investigator sang Lambunao Municipal Police Station, ginpahayag sa ni K5 dyan nga ginpatawag ni alias Jan ang iya mga tanod dito ya sa ilang barangay hall, pero nag-abot ining si alias Nonoy sa din lunsay na ara sila nga duha K5 dyan sa impluensya sa makahulumog nga ilim nun. Sunok pa sa kay Sir La Rosa, nagsunlugan ay pani
ni ang duha ka K5 dyan kiti sa mini nila nga duha kay humalin sang bata pa sila kung ang suspect or ang victim ara sa tagsa nila ka balay bala ka K5 dyan nagahuluhan pang banding pero sang sininiya ka K5 dyan doon na sanay sila sa sunluganay pero sa natabo niya ang krimen ka K5 dyan hubog sila nga duha no kag according sa kay Sir La Rosa why man sila sandaan nga hiligot anon pero nakibot na lang niya ang tanan ka K5 dyan sang hinali lang ginsumbag sang siman ang barangay Kagawad titi siguro ka K5 dyan napikon ini sa sobra bala ka sunluganay kag especially pag daan nga nakainom sila nga duha tigin tambagan ini sila ka K5 dyan sa mga tanod kag iban pa nga mga residente nga nakakita dito ya ka K5 dyan sa lugar so man after sina nagpululi sila ya ka K5 dyan sa ilang balay ugaling ining si Kagawad wala niya na, kumbaga, hindi niya ka-K5 dyan mabaton, bala, nga nasumbagan siya, tapos wala siya kabalos. So, ang ginhimo niya, pagpuli niya sa ilang nga balay ka-K5 dyan, nagkuha ni siya sang 12-gauge shotgun, kagtigin gatuan niya ining victim nga siman sa balay yaman dito ka-K5 dyan, no, sa may barangay Mise, nga nagapungko sa gwa ka-K5 dyan, nga nagapahangin-hangin, kaginali lang gintiro sang 3 ka beses. Pero according sa kay Sir La Rosa, bisan 3 ka beses ini nga nagpalupok ka K5 dyan, isa lang ni ang igo sang victim naton sa ara sa nawala niya nga paa kag kagina alas 4 sang kaagahon na operahan na ni siya ka K5 dyan kag ara niya sa estable nga kahimtangan kag suno according pa sa kay Sir La Rosa no nga away naman sang plano nga magpasaka sang kaso ang victim sa suspect kay ti magkumparihay lamang sila ka K5 dyan kag bangod man nga manugbalik na niya ang siman sa pagsaka or manugbalik sa pagsakay no sa barko ka K5 dyan pero suno man niya sa aton nga pulis nga bisan hindi na ni siya mapasakaan sang kaso ka victim, posible ka K5 dyan, nga ang kapulisan naton, amo naman niya ang magapasaka sang kaso, aangot ni sa Comelec Ganban, batok ya sa barangay Kagawad. So, pero nakuha gidang 12-gauge shotgun, ano na ipugakang? Yes, ka K5 dyan. Paano sila magambal nga may violation sa Comelec Ganban? Ano nakuhaan sa posisyon niya, control niya sang didosi nga pugakang? Ang according sa kay Sir La Rosa, siya ni mismo ka K5 dyan, ang nagsungka man dito, bali wala na ni siya nagpalagyo. Siya ni mismo ang nagsungka dito sa kapulisanta, dala ni ang iya nga armas ka K5 dyan. Kaya mo na sa subong, so amo na nga sa subong ka K5 dyan, suno sa kay Sir La Rosa, nga nag-arigloan ay mani ang victim kag ang suspect. Bangod lang sa hinubog nga, hinubog nga istorya, palapaw istorya? Patayog-tayog, no? May gani kay wise na nag-istorya nga ba, pre? Ang hulik to sang lulo ko sang una, nga isda, daw sugpunon mo ang tanan-tanan nga 76 liner, laba pang isda mo. Di ba sa kunubo kani patayog-tayog sa istorya, sugid? Yes, correct. Pero may kuhay man sila. Kano kuno nga daw ginabalan man ni siya ni Kagawad niyan. Yati, why ka man gani nagbuto sa akon kay why ka man day pag-eleksyon? Actually wala na detalye sinasaton sang kapulisan ya K5 dyan kung ano gid ya ang ilang sunluganay kiti why man nina nugid gid bala ang ining suspect sa aton yang kapulisan ang iya to nga gin-explain nga ti ang nagsunluganay lang gid sila kay hasta nga napikon ang ining siman ka K5 dyan. Pero siya namikon pero siya pa natiruhan. Oo, correct ka K5 dyan. Pero dito sa hospital dito sa Iloilo? Hindi, dito man sa Lambunaw, ka K5 dyan, yes. Gamay mo lang ang pilas niya? Oo. Okay. So, makagawa sa team magayo, siguro mabalik na niya sa barko? Oo, amo na, ka K5 dyan, ang isa sa rason kung nga, hindi na siya magpasaka sang kaso ka K5 dyan. Okay. Di pa matiyan tabi? Oo. Yes, pamatiyan natin si Police Staff Sergeant Rizan La Rosa, ang investigator sang Lambunaw Police Station. Dan, sa may barangay sir. So, base sa among investigation, ma'am, nasa stable naman niya kahimtangan ng atong biktima nga bago lang gitapos ang iyang operation kay nasing aga mga alas 4 sang gagahon. So subong nagkapawayway na siya dito sa hospital naton sa Dr. Ricardo Wilder Memorial Hospital, iraman sa poblasyon Ilawod, Lamuno, Iloilo.
Oo. Sir, bali ano gini ang natabo sa ila sang victim, sir, nga I mean sang suspect nga nagdangat gid, sir, sa pagtiniruhay, sir, raw? So depende suno sa amon nga investigation, pareho ni sila hubog kagabi. Then natabo niyang pagbinaisay nila sa mga alas 10:30 sa gabi. Then kay nabulag man sila sang mga sang pumuluyo nga dito man nga present sa area. Nagpuli ni siya ang aton nga suspect. Then sang mga 11:45 nagbalik ni siya nga dala ning armas kag ginentero yan na ang aton nga biktima nga that time nagapungko na sa sagwa sang ila balay. Oo. Sir, bali alas 10 sila sang gabi nag-start inom? Hindi ma'am. 10:30 sila nag-bais. 10:30 sila, pero hindi pa sila off the night. Hindi sila. Oo. Bali sa parade sila yung naga-in the night. Sa parade sila. Oo. Sir, bali ano gini ang ilag umpisahan sang away? Susuno sa ma'am, hindi lang pag-intindihan ay sa istorya bala nga siyempre close man ni sila nga suno sa biktima kag sa suspect naton magkumpare ni sila. Then sang gamay pa ni sila ang biktima dira man na pirmi sa balay sang ang suspect naton dira man na pirmi sa balay sang biktima nga pagkainom. Pero suno sa ila kagabi daw nagpikunanay sila sa istorya. Oo. Bali ano nga istorya, sir? Why nila na detalye gid sa aton ma'am, pero ang suno sa ila daw anad na bala sila sa laghanay sa mga langas-langas ng istorya. Ang galing kagabi kuno daw nagintanay na ikunanay na. Wala man sila sang sir daan yung hilgot anon. Wala ma'am, ang hinalinan suno sa biktima hindi yan lang sa suspect hindi yan lang mabaton nga ginpatupaan siya sang biktima. Kay bangod yun napikon siya sa pagpanunlog. Yes. Bali sang natabo na, sir, may mga upod sila. Oo. Ang maupod nila suno sa biktima kay ang mga barangay tanod niya. Oo. Ang membro sa barangay tanod nga iya man upod dira sa duty sa barangay. Tanod ang ang aton nga kagawad. Suspect kagawad. Okay. So ara upod ang iya mga barangay tanod. Din gid ni sir natabo like ang place gid. Ang una sa pagbinaisay nila mga 10:30 ang place siya. Dira sa daw sa higat sang karsada nga kung sa diin ginatipunan bala sang mga tao every afternoon. Then sang ang pagtiniruhay na dito na sa front sang balay sang biktima. Okay. Sir, na-mention mo nga magkumparihay sila. Bali, sir, bangod sa hindi way man piho nga detalye pero amo nang ginambal nila sa magkumparihay sila. Oo. So anong plan, sir, sang victim? Karen, ano dito sigid man 12 gauge shotgun ang gingamit pagluthang saya? Yes, kaki 5 dyan. 12 gauge shotgun. Nga daw hindi patal kay kung mag 12 gauge na pag hindi ko 12 na kapilit mo. Kaya mo lang gamay lang isa lang kapilit sa nakaigo sa victim. Yes, isa lang ka K5 dyan, no, according sa kay Sir La Rosa. And pero ang ila to nga na-recover nga shot shells ang 12 gauge shotgun suno sa aton nga pulis, 3 kabilog. 3? Oo. Ka empty cells? Yes, ka K5 dyan. So gamay lang ang igo, Oo, gamay lang ang iya. Pero ginoperahan ni siya. Ka K5 dyan sa paa. Sa paa lang? Oo, sa paa. Diba si kung nagsikan lang Posible ka kay kung K5 ni 12 dyan. ni, yawan ka ni panudos ni mo. Oo. 12 kapilit sila ni kung 12 gauge. Di ba mo na, basi hindi man nga gin puntariya, gin nga iguon siya. Oo, posible ka K5 dyan. Nga diba, sige, palukpan lang gid siya. Kasi nagpalukok lang bala, pero may naigo bala. Kay kung gintumod, yun dyan kag nakataya siya, banta ko ni kung di 12, piang ni siya Oo. Yes, correct. Ka K5 dyan. Pero amo na, sunod sa kay Sir La Rosa nga hindi na mag-file sang kaso ang suspect batok ya sa barangay Kagawad ka K5 dyan. Okay, may guhay man sila? Oo, may guhay man sila nga duwa. Amo na istorya nga nasubrahan na kalahog bla? Oo. Nasubrahan na kalahog, nakainom. Ang isa to na namikon. Kung mamikon ka, namikon pa yang kwan ang siman, ginsumbag niya ang barangay Kagawad. Ini kabato ng barangay Kagawad nga nasumbagan siya mo nga nagdala sa sampugakang kadto sa balay sa siman. Yes. Okay. Kagintiro niya ka K5 dyan. Or palupok. Tidin subong ang suspect nga barangay Kagawad detained pa kung ay na. Detained pa siya sa gihapon ka K5 dyan dito ya sa may Lambunaw Police Station. Okay. Salamat yun ka K5 Karen.
kag sa iban pagid naton nga balita proceed. kay 5 dyan, ang sa angot naman niya sa mga naglapas bala sa Comelec gun ban diri sa Western Visayas, nagdangat na ni sa 57 ka kay 5 dyan, 57 ang mga violators naton. Kag sa pag-interview naton kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6 o kon PRO6, ang ini nga record kay 5 dyan, humalin ini sa Enero 12 pag-start gid sa Comelec gun ban tugtog Pebrero 23. Kag sunod pa kay Lieutenant Colonel Solis nga sa 57 diri no ka persona ang naaresto, kag 56 naman ka firearms kag anom ka gun na replika ang ilaya nga na-confiscate. Kag based sa data sa PRO6, ang Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO ang may pinakamadamo nga nadakpan ka kay 5 dyan, kung sa day nagdangat ini sa 17, 17 or 17, 11 naman, 11 sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO, Siyam sa Capiz Police Provincial Office o kon CPPO, 7 sa Bacolod City Police kon Bacolod City Police Office o kon BCPO, 4 sa Iloilo Police o kon 4 sa Iloilo City Police Office, 4 sa Iloilo City Police Office o kon ICPO, tig 3 sa Aklan Police Provincial Office, kag Guimaras Police Provincial Office, kag 2 sa Regional Mobile Force Battalion 6, kag isa naman sa Antique Police Provincial Office. Kag sunod diri sa kay Sir Solis ka kay 5 dyan sa 57 ka nadakpan, 3 diri ang uniform personnel, kung sa diin ang 3 ang gikan sa probinsya sang Guimaras kag probinsya sang Iloilo ka kay 5 dyan. So aton pamatian si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sang Police Regional Office 6. Sir, ang pila na sa subong ka violator sa Comelec gun ban ang na-record sang PRO6, sir? From January 12 to February 23, naka-record kita diri sa Police Regional Office 6 ang 57 arrest nga nagbayular sa gina-implementar naton nga gun ban, kung sa diin ang mga different units naton nag-contribute sa sining numero. Ang Antique Police Provincial Office may ara 1, Aklan Police Provincial Office may ara 3 ka aresto, Capiz, Siyam, Guimaras 3, Iloilo City Police Office may ara 4, Iloilo Province 11, Bacolod City may ara 7. Ang may pinakadako diri is the Negros Occidental Police Provincial Office nga may ara 17, ag nag-contribute man ang Regional Mobile Force Battalion 6 ang 2 ka individual nga naaresto. Kakipad ka rin? Sir, bali, anong kalabanan, Kakipad sir, ka rin? ng mga Yes, armas? Napasaka na ni kay mga nagkladakpan sila ni ang mga uniform personnel ni napasakaan na ni kaso sang violation sang Comelec gun ban? Yes, kaki 5 dyan. Actually, sa 3 nga ni isa diri sa province sang Iloilo, then 2 sa Guimaras kaki 5 dyan. Okay. Salamat yun, kakipad ka rin. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga kaki-5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita, ang ginadulong man sa inyo ni kaki-5 Ray Espeja Umalay nga palangga gid ang mga taga-Banwa sang Pototan. Upod sa patrol si kaki-5 Jason Talaron, ini naman si kaki-5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni Kaki 5 Karen Badilla. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 di Superior Antioxidanta. Para malikawan naton ang makapamatay nga kanser, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Madamo sang size ang kanser isa na dira amo ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka rare o kung tabanagsahon nga size ang kanser apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon. Hilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase sang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma ang nagatubo sa kamot o kon tiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liog.
Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pag-ubag sang parte sang lawas, genetic disorder of family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o pag-ubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiho nga joint, tinaling nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sahi isang cancer mag DTX 500 kag Mighty C kada adlaw. Puno ini isang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities agod patyo ng mga guba nga selula sang lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini magmutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ng kaugalingon mag DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para sigurado nga healthy kita mga kakifay. DTX 500 Mighty C kag D3 Bio para sa sigurado nga healthy lawas ta. Ay hambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mahaposponggan nga hindi kita magbalatian, pinagi sa pagtumar sa DTX 500, Mighty C kag D3 Bio. Kay mabudlay bulngon kung nagabalatian na kita. Magabalik kita mga kaki-5 ha, standby sa dugang nga mga informasyon ka mga balita pagkatapos gid lamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabo siya ako daw. Luha ito. Luha ako. Sabi mo naman basko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina kabato na ako niya. Daw ka, happy birthday. Sana malanya ako niya Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Wow! Magina pa nga siya sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City.
ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak man siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo, kami ko matim na kanisa kakadlaw lang kani ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga cry ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin mag-cry. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Mga ka-K5, madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix Healthy Coffee. Akon makahigop ikaw sa minute-init ka DTX Coffee Mix makasinggit ikaw sang namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix na satisfy ang imo kagulingon nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ika ayong lawas. DTX Coffee Mix sa healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto naman ninyo creamy pero healthy sa gyapon mag pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kung malunggay, that's why healthy. Kag may skim milk, kag may creamer, that's why nga creamy. Creamy na, healthy pa, pre-bio coffee. Kag kung maligo kita mga kakipay para magpresko ang aton sining pamatsyagan.
Magklinika DTX sa Beauty Soap. Nagapapresko sa atong sining pamatyagan, nagapahamot, nagapaputi sa atong sining lawas. Pagtapos naton paligo, mag-roll on kita para madulang pala maho naton sang bayabas. Magklinika Deo Fresh. Fresh na fresh ang ilok, madula ang baho, mahamot kag maputi nga ilok sa Klinika Deo Fresh. Akong gusto naton nga iban tumbana, ikaw gatindog sigyapon, nagapabaskog, nagapasirculate sang maayo sa atong siningadugo, malayo kita sa stroke kag masakit, mag-extend food supplement. Kaya naga-extend ang atong sining stamina, naga-extend ang atong sining gana, upod sa atong sining mga partner sa kabuhi. Ang iban tumba na, pero ikaw mabaskog sa gyapon nga nagatindog ko naga-extend food supplement. Ako nagasakit ang aton nga tiyan, i-Klinika Sporbiotics mo na yan. Para sa sakit sang tiyan, para sa LBM, para sa bloated nga tiyan, problema sa tiyan, i-Klinika Sporbiotics muna yan. Mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kung sa Lazada o kung sa TikTok, idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Subong adlaw may libre nga consultation kag check-up diri sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Kag available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. Kag available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center dira sa Salvacion Street, Pasig City. Kaya ambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mahapos bulngon, ngay mahapos nga punggan nga hindi kita magbalatian pagi sa pagtumar sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Kag mga pis ang DTX Coffee Mix. Kay healthy ini, makabulig sa aton sininga ikayong lawas. Kay mabudlay bulngon kung nagamasakit ka na. Amo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan lang tali sa paa, imulat lang iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Sa Domingo ng Parao Regatta 2025 Iloilo Guimaras Parao Regatta dira sa Iloilo Guimaras Strait. Ang mga highlights, ang mga activities, subong man ang mga programa dira sa may Santo Niño Sur, Arevalo, sa may Tatoys Manukan. O kuandira no, isa ini sa mga nag-attract man sang aton sining mga local kag foreign tourist na magadto diri sa aton sa Iloilo kung may Parao Regatta. Pa-indes-indes, padasig-dasig ini sang Parao. Sa kayan dagat nga wala sang makina, gapadasig lang pa inaagi sa layag. Gamon di sang una ang ginagamit nga kuano nga mga sakayan sang aton sini mga katigulangan sa katigulangan sa katigulangan sang katigulangan sa mga katigulangan. Aton sa una ang layag. O sa Domingo na ha. Ay panamit-namit man litson dira sa Villa Beach area. Why na kita time diri sa aton sining kapagpangalagad sa ngalan sang Damian and Women of K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5 Jan Sapio para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at